Kristu vdùng taq shúngshø̀ng we vnvm vchvng rìe. Dèní gø zv̀n dvtot dvtan kàru cv́nshì we, dvtan kàru vbì tot wa tot dang cv́nshìlv́m íe. Ngà dø̀m kòng lap taqò hang nø dvzv́r Yohaní Patmo tìshvlòng múng taq Gvrayí dvta nò we shø̀ngrán kàrì vrú yà ngà we hang íe. Dvtan kàru vbì tot kèní pungwà tot nø muqlàng taqlap Gvray koqkv́m øpkv́ng róngtv̀ng tvrà shø̀ngrán dvzv́r Yohan svng dvtan yà ngà tvrà rì íe. Wervt vbì tot kèní 22 tot taqò shø̀ngrán rì nø mvshv́l pvrá kàrìí ang lvjø̀m wá mò nø dvtan yà ngà we shø̀ngrán í rvt nø mvshv́l pvrá kàrì nø Yoda vsvng rìí lv́ng yà ngà we mvshv́l pvrá ang vtúng dvcv̀n nø ang lvjø̀m cv́nshìlv́m íe. Iwe dvtan kàru vbì tot kèní 22 tot høq nø rvgaq tø̀mø gø muqlàng taqlapmø gø bø̀nlv́m rì dvzv́r Yohan svng dvtan yà ngà rì íe. Ya tot rì taq shø̀ nò rì nø cv́ngzàcè kàí shǿn màshvla. Cv́ngzàcè kà taq gø màvl rì í rvt nø muqlàng taqlap Gvray øpkv́ng róngtv̀ng taq dvzv́r Yohaní yv̀ng yà ngà rì nø wedø vshv́mme yadø vshv́mme wa shø̀ nò pàwálv́m wani cv́ngzàcè kàí shǿn màshvla. Cv́ngzàcè kàí mvgǿmshì rvt nø Gvray gø wedø vshv́mme, nìnàrì gø wedø vshv́mme yadø vshv́mme wa nø shø̀ nòe. Yarì nø rvgaq tø̀m kàí shø̀nlv́m màvl rvt nø muqlàng taqlap Yohaní yv̀ng yà ngà rì dang shǿn shvla kàí shø̀ nò rì íe. Wervt nø ang lvjø̀m lùng nø nøngmaq vshvk mvsháshì wedø ínìgø yayv́ng mvshv́l pvrá kàí wá mò rì ang lvjø̀m. Wekvt nø weqshv̀m kàí wá mò rì ang lvjø̀m. Kàdvtot kàí wá mò ang lvjø̀m wá mò rì shvngbe nø bǿn daq dvngte kàgvp anglí kàru kàgvp angshv́r kàru taq werì nvng vbúng dø shø̀ nò rì nvng dvtøp nø cv́nshìlv́m íe. Dvgá dø nø kadø wá gø màshvla. Iwe yatot vdùng taq tiqciq nø tiqciq mvtì mvnì pǿn kà vsvng rìí pǿ nò we màbung we gvzá v̄le. Inìgø tiqpv̀n mèpvng tiqpv̀n nø shø̀n mvgǿmshì we í rvt nø werì svng shá mèyǿ nøng kvt kèní nø ngàí vrúng yv̀ngà we dvtan kàru pǿn buk taq kèní èrø̄shìnøng. Iwe yayv́ng ngàí shø̀nlv́m dvnø rì nø dvgá shvkcèrì taq kèní gø ya dvtan kàru cv́nshàì we kàru totciq rì taq shø̀ nò rì nvng vbúng dø shø̀ nò kàrì taq kèní dvchø̀ng nø yapv̀n svng wamá mvshá yapv̀n svng tvnú nà íe wa kù wedø cv́nshìlv́m íe nvmvchvng rìe. Toshø̀n bǿngà dø dvtan kàru vbì tot kèní pungwà tot høq nø muqlàng taqlap Gvray koqkv́m øpkv́ng róngtv̀ng taq bø̀n yàng rì, bø̀n rì, Yohaní yv̀ng yà ngà rì dang ceng we dvtan kàrì íe, shø̀ngrán rì íe. Wervt nø vbì tot tiqciq kèní pv̀nglv́m waí, tiqciq kèní, vbì tot nø tiqciq kèní 11 høq wa v̄le, ya 11 tvrà bǿn daq dvngte wedø cv́nshìlv́m waí. Nvmlat ciq ngàí røng daq ngòe. Ya tot kà go nø gvray øpkv́ng róngtv̀ng dvta nò we wa kà íe. Gvray øpkv́ng róngtv̀ng dvzv́r Yohan svng dvtan yà ngà tvrà rì íe. Wervt nø tiqciq røng dakngò yadv́ng pv̀n mèpvng ngàí dvjvkngò nøng nø muqlàng yv́ng vtánshaq bvngkà tiq lung yv̀ngòe. Wekvt ngàí nv̀mlat táng bǿngà we dòdishaq dø gǿng we shaqí ngà svng tv́ngshì nø yadø èv̄le. Yayv́ng rèlv̀ng lung akvt kèní kukaq dvgá nìí lv́m dv́nshìrì ngàí nà svng dvtanlv́m íe èv̄le wa shø̀ nø yayv́ng vtánshaq bvngkà wakà, vtánshaq bvngkà wakà nø dvgá shànshér kàru taq kayv́ng gø màvl yayv́ng wa v̄le. Iwe muqlàng vtáná mì wakà nø mvmé yv́ng v̄le. Muqlàng vtáná mì wakà nø Màko kàru 1 tot 10 ciq, Yohan kàru dvbùshv̀ngkà Yohan kàru 1 tot 55 ciq, dvzv́r kàru 7 tot 56 ciq, 10 tot 11 ciq taq yadv́ng ciq taq muqlàng vtáná mì wakà nà bae. Yayv́ng vtánshaq bvngkà tiq lung yv̀ng bǿngà, vtánshaq bvngkà wakà nø yalung nø gvray koqkv́m róngtv̀ng bvngkà svng wa dùe. Gvray koqkv́m bvngkà, gvray koqkv́m róngtv̀ng bvngkà nø wedø vtánshaq Yohan svng shvni mvgo dvgvp í Yohan pvlacè vdùng taq gvray koqkv́m róngtv̀ng svng shvni mvtuq ke Yohan ang gùnglv́m dvpvt wedø vtánshaq bvngkà gvlao lung svng wa we í nø tvné gvray koqkv́m róngtv̀ng bvngkà svng wa dùe wa nø dvdvmlv́m v̄le. Ya tiqciq taq yadv́ng pv̀n mèpvng wakà nø 1 tot 10 ciq kèní 3 tot høq taqò shø̀ngrán rì zv̀n dvtot Yohan svng dvta nò we shø̀ngrán svng wa we íe. Yakà døni kà dvtotshú Ezekiel í gø shø̀ngrán yv̀ng yà ngà tvrà Ezekiel kàru 1 tot 1 ciq taq yadø shø̀ nòe. 30 nøng wa nøng 4 shvlá 5 ni taq 30 nøng wa nøng wakà nø Israel dvcì cèrì svng Babilon mung svng vgòngv́m bǿà mèpvng 30 nøng wa nøng taq wakà ya 4 shvlá 5 ni taq vgòngv́m yà ngà rì nvng tiqdø Kebar rvmè shvnvng ngà vl dvgvp muqlàng vtáná mì nø gvrayò shø̀ngrán rì svng ngàí yv̀ng bǿngà wakà í dv̀ng wa dvzv́r Yohan í gø gvrayò shø̀ngrán muqlàng taq lvp mvvl we gvray koqkv́m vtvng øpkv́ng róngtv̀ng svng angí yv̀ng bǿà we tvrà wedø shø̀ nò we íe. Wekvt nø vtánshaq bvngkà Yohaní yv̀ng bǿà we zv̀n dvtot nø yadø wae. Ngàí nv̀mlat tv́ng bǿngà we dòdishaq wa, dòdishaq wa kà nø nv̀mlat tot 10 ciq taq Yohaní tá bǿà we dòdishaq í dv̀ng wa we shaq tiq lùng ang svng tv́ngshì nø yayv́ng rèlv̀ng lung akvt kèní kukaq í lv́m dv́nshìrì ngàí nà svng dvtanlv́m íe. Èv̄le wa kà nø yayv́ng wedø í we dòdishaq nv̀mlat 1 tot 10 ciq taq shø̀ nò we dòdishaq í dv̀ng wa shaq dvraq we kàí Yohan svng yayv́ng rèlv̀ng lung wa èv̄le wa shø̀ nø. Yayv́ng rèlv̀ng lung wa kà dv̀ng mùngkà svrarì pø̄ nò we màbung we mvmé pv̀n v̄le toshø̀n bǿngà dø vsvngrì kadø dvda mòrì mvti mvni nø shøn màtvp we í rvt nø ngàí pǿnshaq kàru Dvtan kàru buk pǿn buk svng svng èyv̀ngnøng welòng taq kèní rø dv̀ng í vzv̀ngshø̀n bǿngà dø tiqdvchá download màwá èínøng rì nø Google search yv́ng kèní Dvtan kàru bukkøp wa nà rūnøng nø pv́ngkaq svng scroll èwànøng kvt kèní weyv́ng yv́ngshì lúnge, weyv́ng vhapshà íe wa kà yayv́ng yayv́ng rèlv̀ng lúng wa kà nø vsvng tiqmaqí nø yadø pø̄ nø yalòng nø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng vzv̀ng kaq rvcv́ng cèrì nø muqlàng kaq nà bon bø íe wa kv́mrìí pø̄ nò we nø yayv́ng rèlv̀ng lúng wa kà nø rvcv́ng cèrì dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng mvtuq ke muqlàng svng nà bon bø í lúng kaq wa we mvshv́l pvrá kà íe wa shø̀ nø Yohan nø shvngø̀mré tvlé rep nø muq yayv́ng rèlv̀ng lúng wa kà nø rvcv́ng cèrì kaq muqlàng taq lap svng nà bon bø í lúng kaq tvnuò kà íe wa pø̄ nø wedø ínìgø yalòng nø angmaqí chá vle daq ngò we kà íe yayv́ng go we nø Yohan svng go we wa rvcv́ng cèrì kaq go we kà mø̀í angmaq vrá tiq kà rvbaqshì we nø ya Dvtan kàru vbì tot kèní 22 tot høq nø shvngø̀mré wa kà rvgaq tø shvngø̀mré wa kà Dvtan kàru taq màbá mì wedø rvt nø shvngø̀mré nø taq kaq èlù bø íe. Wervt nø Dvtan kàru vbì tot kèní 22 tot høq tvrà nø muqlàng taq lap nøngmaq svng nà bon bǿì mèpvng rvgaq tø̀m mvbø̀nlv́m rì dang íe wa pø̄ nø yalòng nø ngàí dvdvmò nøng nø ngàí dvtøp bǿngà nøng nø welòng nø mvjò we pø̄n kà íe. Yayv́ng shø̀ nò rì nø dvgáni bø̀nlv́m rì gø bae, vzv̀ng bø̀n yàngì rì gø bae wervt nø yarì kaq svng dvdvm ràe wvng nø ngàí dvdvmòe. Yayv́ng akvt kèní kukaq dvgáni ílv́m dv́nshìrì ngàí nà svng dvdv̀nlv́m íe wa kà nø muqlàng taq lap bø̀nlv́m rì gø ba dø rvgaq tø̀m mvbø̀nlv́m rì gø ba dø dvgáni bø̀n rarì dvtànlv́m íe wa Yohan svng vl yà ngà kà íe. Yohaní Dvtan kàru taq vrū yà ngà kàrì nø Yohaní vrūò mèpvng kèní bø̀n mvnshì nø vzv̀ng bø̀n yàngì we shvlē gø vle. Akvt shìní bø̀nlv́m shvlē gø vle. Wervt nø vsvng tiqmaqí nø Dvtan kàru vbì tot kèní 22 tot høq nø dvgáni bø̀nlv́m rì íe nøngmaq nvng mvsèng wa dvdvmò rì nø yalòng nø angmaqí kv́m vleò rì íe. Yadø í rì svng nøngmaqí dvtøp nø cv̄nshì ràe wa nvm vchvng rì svng shøn mvyǿnge. Dvzv́r Yohan svng gvray muqlàng taq lap mò gvray koqkvm rongtvng, øpkvng rongtvng yv́ng svng wedø shøl yà ngà lùng nø pvlacè taq shøl yà ngà. Wervt nø darì shaqrérìí shø̀n yà ngà dø ne mvshǿng yà ngò Parasi. Wedø gvray pvlacèí shøl yà ngà lùng íe. Wekvt nø dvzv́r Yohan í dv̀ng wa gvray vl yv́ng svng shøl yà ngà we vrá tiq pè nø dvzv́r Polo íe. Dvzv́r Poloí 2 Korintu 12 tot 2 ciq taq yadø shø̀ nòe. Ngà gø muqlàng vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng høq èshøl bǿngà, shagúng nvng nvng èshøl bǿngà ma, mø̀í nìnø shagúng màdáshaq èshøl bǿngà ma wa mvshá ngò. Iwe muqlàng vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng taq nø kà shø̀ nò rì gø rvgaq tø̀m vsvng í mvsháshì pv̀n kà, shø̀n gø mvlónshì pv̀n kà, wedø tang bǿngà wa shø̀n yà ngà. Jø̀ngjø̀ng muqlàng vshø̀m dvtv̀ng vle wa kà nø vzv̀ng gø tiqkvt shø̀n bǿngà dø tiqdvchá muqlàng nvmlat dvtv̀ng nø sárì vlang we dvtv̀ng íe. Vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø vnvm shvlá kurnep kurtà vl dvtv̀ng íe. Weyv́ng kèní taq kaq kurnip kurta mvdvm vhvng vtvng tvtvng nø Gvray Gvsvng vl tvtvng íe wa shø̀nòe. Wervt nø dvzvr Poloí muqlàng vshø̀m tvtvng svng nà bon bǿngà wa kà nø Gvray vl yv́ng svng ang kaq vbon bǿà lùng kaq wae. Vzv̀ng tvné tiqcé nøng vlé ráì dø vsvng teqrìí shø̀nò kà tvng yv̀ngà we media yv́ng kèní íe. Angmaqí kàrìm lv́mpv̀n muqlàng vhvng tvtvng, muqlàng vshø̀m tvtvng wa tvtvng yv́ng svng kàrìm lv́m shvlàng bǿà nìnø tvngshaq byo we rvgaq tø̀mø mvtáshì pv̀n, zàywàshaq 7 minit dv́ngte rìm daqá wa shø̀n yà ngà. Kà tangòe, welùng nø dèng mvdèng mvm shangò. Iwe, welùng dèng mvdèng we shá mvyǿng rvt nø Google search taq search we la mvlonò tiq gøgø search wa èlon bǿnøng kvt kèní nø ngà svng gvmè ngwvtshà wvng røtshì mvyǿng. Yaq jø̀ngjǿng, muqlàng vshø̀m tvtvng wa tvtvng nø Gvray vl we tvtvng wa sonò we tvtvng í rvt nø, tvtvngshaq vpǿ we tvtvng íe wa lùng nøngmaq ìshá íe. Akvt nø ní ciq wa ciq rø̀lv́m íe. Wekvt tiqdvshaqí ngà nø shànshér pvlacè vdùng taq v̀llv́má ku muqlàng taqlvp øpkv́ng róngtv̀ng tiqlùng shvróngshaq vl nø róngtv̀ng taq gø tiq gǿ rong we yv̀ngòe wa shø̀n nø. Yayv́ng tiqdvshaqí shànshér pvlacè vdùng taq v̀llv́má wa kà nø, muqlàng taqlvp Gvray koqkv́m róngtv̀ng, Gvray øpkv́ng róngtv̀ng Yohan svng shvyv́nglv́m dvpvt Gvray pvlacèí ang svng shø̀ngrv́n taq, ang svng shǿl bǿà, shø̀ngrv́n vdùng svng gùngá mì lùng svng shànshér pvlacè vdùng gùngv́má, shànshér pvlacè vdùng taq v̀llv́má wa shø̀nò we íe. Wekvt nø dvzv́r Polo gø muqlàng vháng vtvng vshø̀m tvtvng wa tvtvng svng nø wedø, gúngshà kù nàbón bǿngà ma mø̀í nìnø gúngshà màdá pvlacè wa nàbón bǿngà we ma wa mvshá ngò wa shø̀nò dø tiqdvchá yayv́ng gø shø̀nò we kà íe. Kàdvtotshú Ezekiel í gø, 11 tot 1 ciq taq yadø shø̀n yà ngà. Wemvdv̀mø Gvray pvlacèí ngà svng nàbón nø nv̀msvr lvp svng vpo we Yehowa chø̀m nv̀msvr gòngchit svng èshøl bǿngà wa dø tiqdvchá Gvray pvlacèí Yohan svng gø muqlàng taqlvp Gvray øpkv́ng róngtv̀ng yv́ng svng vbón bǿà lùng svng wa we íe. Wekvt nø toshø̀n bǿshà dø ku muqlàng taqlvp øpkv́ng róngtv̀ng tiqlùng shvróngshaq vl nø róngtv̀ng taq gø tiq gǿ rong we svng yv̀ngòe wa shø̀n nø. Róngtv̀ng taq rong gǿ nø Gvray íe. Gvray svng tvnuò we kà íe. Wekvt nø 3 ciq taq yadø shø̀n nø wepè ang mø̀rshv̀m nø lúng kwengning nvng lúng shengshé dø vshvm nø róngtv̀ng gùrgùr vhøm nø lúngshór mvshǿng dø vshvm yv́ngshì we mvshǿng mènen tiq lùngí kwá ngòe wa yayv́ng. Welùng róngtv̀ng koqkv́m róngtv̀ng muqlàng taqlvp Gvray koqkv́m róngtv̀ng øpkv́ng róngtv̀ng taq nø tiq gǿ ronge. Wegǿ ang mø̀rshv̀m nø lúng kwengning nvng lúngshór shé dø vshvme wa shø̀n yà ngà. Ya hang taq lúngsheng ang pv̀npv̀n hang yayv́ng tvtanø lùng taq ta, mvdv̀m kaq vgwelap jasper wa tøò lùng lúngsheng, lúng kwengning wa wedø leng yv̀ngshà lùng nø English kà taq nø jasper wa tøò lùng íe. Weyv́ng róngtv̀ng taq rong gǿ, Gvray mø̀rshv̀m nø wedø jasper dø lúng kwengning dø vshvme wa shø̀nòe. Wekvt nø rá tiq lùng nø, lúngshór shé wa lùng nø ya vbv̀nglap rvwè yv̀ng mvshé dv̀ng wa chv̀ng wechv̀ng mv̀rshv̀m svng wa we íe. Welùng nø English kà taq nø carnelian wa tø̄òe. Wedø gvray mv̀rshv̀m nø yaní pv̀n jasper nvng carnelian lúngshór shé nvng dø vshvme wa shø̀ nø. Wekvt nø rá ang koqkvm róngtv̀ng gùrgùr nø lúngshór mvshǿng dø vshvm yv́ngshì we mvshø̀ng mènen tiq lùng í kwá ngòe. Wa kà nø yayv́ng emerald wa tø̄ò lùng ya lúngshór shé vgwelap wedø mvshǿng dv̀ng wa lùng nø welùng emerald tø̄òe. Yalùng nø Rvwàng kà taq nø lúngshór mvshǿng wa nø leng yv̀ngshà. Yarì wedø ang bø̀ng wedø leng yv̀ngshà lùng namaqí tètøp tètøp nøng nø welùng nø í màdue wa dèdvm nvng nøng gø wedø shá dèzvratshá gvzà oqà íe. Gvrayò ang mv̀rshv̀m dvng lúngkweng nìng nø gvray angò pùngbàng mvshv́lpvra íe wa shø̀ nø. Vrá lúngshór shé nø gø gvrayò ang pùngbàng mvshv́lpvra í mvdv̀mø nø gvray nø mvrà svng kà ngéò pè í we lúngshór shé lùng í mvshv́lpvra wàòe wa shø̀ nòe. Vrá ang koqkvm róngtv̀ng gùrgùr vhøm nø lúngshór mvshǿng dø vshvm yv́ngshì we mvshø̀ng mènen tiq lùng í kwá ngòe wa shø̀ nø we kà nø yayv́ng gvray koqkvm róngtv̀ng gùrgùr nø mvshǿng dv̀ng wa we nv̀mya dø vshvm we vrá nø rá mvshø̀ng mènen dø gø vshvm lùng í wa kwá ngòe wa lùng nø. Tvne gvray angò pùngbàng rá vwv́ng we svng wa we gø í nà íe. Inìgø mùngkà svra té kaq í shø̀ nò we yalùng nø nv̀mlat nv̀mpvng kàru 9 tot 12 ciq kèní 16 ciq høq taq gvray nø Nowa svng shìngsha vl dv́ngte svng vrá tiqkvt tiqtvnvm dvzø̀r we í màshvmv́nglv́m kàgvp gvpshì yà ngì lùng svng dvdv̀m rǿn dvzv́r we íe. Ang dv́nshì we kàgvp nø mvshø̀ng mènen taq gvl yà ngà lùng svng dvdv̀m rǿn dvzv́r we íe. Wervt yàyv́ng shø̀ nò we lúngshór mvshǿng nø gvray ang mvkok nøt dvshá za nøt svng dvdv̀m rǿn dvzv́r we. Mùngzø̀l lùng zí pè gvray svng dvdv̀m rǿn dvzv́r we lvjø̀m íe wa shø̀ nòe nvmvchvng rìe. Toshø nø nang bøngò we tiqkà nø dvzv́r Yohan muqlàng svng tuqá mì kvt nø muqlàng taqlap øpkv́ng róngtv̀ng taq tvta nò we tiq nø muqlàng øpkv́ng róngtv̀ng Yohan svng tvtvn yà ngà lùng íe. Vní pv̀n wa pv̀n nø 3 ciq taq shø̀ nò dø tiqdvchá ang mv̀rshv̀m nø lúngkweng nìng nvng lúngshór shé dø vshvme wa lùng Yohan svng ya lùng vní pv̀n wa pv̀n Yohan svng tvtan yà ngà tiq lùng nvmbat tiq pv̀n tvtan yà ngà lùng nø muqlàng taqlap gvray koqkvm øpkv́ng róngtv̀ng tvtan yà ngà. Vní pv̀n wa pv̀n dvzv́r Yohan svng tvtan yà ngà lùng nø weyv́ng øpkv́ng róngtv̀ng tiq lùng vl we taq weyv́ng rong gǿ nø ang mv̀rshv̀m nø lúngkweng nìng nvng lúngshór mvshé dø vshvme wa lùng wedø gvray angò pùngbàng svng tvtan yà ngà. Gvray í Yohan svng tvtan yà ngà we shø̀m pv̀n wa pv̀n nø lúngshór mvshǿng dø yv́ngshì we mvshø̀ng mènen tiq lùng í koqkvm róngtv̀ng gùrhø̀m kwá ngòe wa lùng yv̀ng yà ngà yadang nø toshø̀n bøshà. Vrá Yohan svng tvtan yà ngà we vbí pv̀n wa pv̀n nø 4 tot 4 ciq taq yadø shø̀ nòe welùng rølv́m waì. Vrá róngtv̀ng gùrgùr vhøm nø øpkv́ng róngtv̀ng 24 lùng vl nø Rúngtv̀ng werì mvdv̀m nø gwálv́m mòng we gwáshì nø angmaq vgō taq nø shé koqkv́m vmó móshì we shaqré shaqtv̀ng 24 pè rong we svng yv̀ngòe wa shø̀nòe. Yalùng nø Yohaní yv̀ng yà ngà we, Yohan svng dvtan yà ngà we koqkv́m rúngtv̀ng taq dvtan yà ngà we vbí pv̀n wa pv̀n íe. Yayv́ng wa we nø koqkv́m rúngtv̀ng 24 lùng vl we taq weyv́ng shaqré shaqtv̀ng 24 gø rong we yv̀ngòe wa shø̀n yà ngà. Yalùng nø svng tiqmaqí dvdvmò we nø tiqdvciq gòn kàru 24 tot 4 ciq taq Lewi dvgø̀ngrì 24 gø svng shvróngshú bv̀nlì taq tvnùnglv́m rvcv̀ng yà ngà we shvróngshú 24 angmaqò pvlàcè muqlàng taq lap mø gvray svng dvzǿ mò nø vl we vl lùng svng shø̀nò we íe wa pø̄nòe. Iwe tiqmaqí pø̄nò we nø yalùng nø Israel 12 dvgø̀ng nvng Yesu coqcv́ncè 12 pè shvngbe nø 24 pè mvshv́l pvrà íe wa shø̀nò. Israel 12 dvgø̀ng nø 12 dvgø̀ng nø kagvp anglí bàn taqò gvray kaq kv́m vsvngrì muqlàng taq lap mø tuqlv́mrì mvshv́l pvrà í nø Yesu coqcv́ncè 12 pè nø kagvp angshv́r bàn taq Yesu svng kv́m ra we vsvng muqlàng taq lap mø v̀llv́m ya 24 gø í nø kagvp anglí bàn taq kv́m vsvngrì nvng kagvp angshv́r bàn taq kv́m vsvngrì shvngbe tvle rep we mvshv́l pvrà íe wa shø̀nòe. Ngàí tètøp bǿngà dvgvp nø yakà mv̀ng dènge wvng dvdvmòe. Darì kagvp anglí bàn taq Yoda vsvngrì vtúng taq 12 12 nø gø̀ kø̀m we kø̀mzøp we mvshv́l pvrà nvmbat 12 nø Yoda vsvngrìò angmaq vtúng taq wedø lv́ng yà ngà wervt nø 24 gø í kvt kèní téwa kø̀mzøp we mvshv́l pvrà wedø angmaq Yoda vsvngrì vtúng taq wedø lv́ng yà ngà wervt nø kagvp angshv́r bàn taq kv́m vsvngrì nvng kagvp anglí bàn taq kv́m vsvngrì nvng kagvp angshv́r bàn taq kv́m vsvngrì gøt dvhøm shvngbe nø kø̀mzøp dø muqlàng taq lap mø gvray mørdv̀ng v̀llv́m mvshv́l pvrà ya shaqré shaqtv̀ng 24 pè í wa yà ngà we íe. Ya shaqré shaqtv̀ng 24 pè nø mòng we bèlaq gwashìe wa shø̀ne. Mòng we bèlaq nø døngmv́n we dvdot lon we mvshv́l pvrà íe. Gvrayí mvrà vroqa nø gvray mørdv̀ng shànshér we dvdotnò we mvshv́l pvrà wedø wa yà ngà we íe. Wekvt nø ya shaqré shaqtv̀ng 24 gø nø shé koqkv́m vmó móshì shì íe wa shø̀nòe. Shé koqkv́m vmó nø dvtan kàru taq vzv̀ng gø shø̀n bǿshà dø tiqdvchá jòrv́m rì svng nø angí shé mò shvmolv́m íe wa shø̀n bǿà kadø tiqdvchá angí dvgáni jòrv́m vsvngrì shì yv́ng høq kv́mnøt tvrà taq kèní mvléngshìrì svng nø angí dvciq lvpat gønshaq zi nø angí shèréng daqì lùng mvshv́l pvrà ya shaqré shaqtv̀ng 24 pè nø rvcv́ngcèrì shvngbe tvle kagvp anglí bàn taq kv́m vsvngrì, kagvp angshv́r bàn taq kv́m vsvngrì shvngbe tvle køtkø̀m wedø muqlàng yv́ng tvtanòrì íe wvng nø ngàí dvdvmòe. Dvgá mungkà svrarì tékaqí gø wedø pø̄nòe. Akvt nø pungwàciq rølv́m wàí muqcǿn sòngmè vlapshì we kàshø̀n we shaq angpv̀npv̀n nvng muqgø̀m we gø øpkv́ng róngtv̀ng kèní bóng mvnshìe. Øpkv́ng róngtv̀ng mørdv̀ngø svmi gwen gø shvngøt lùng gwae, werì nø gvray pvlàcè shvngøt lùng íe wa shø̀nòe. Yayv́ng muqcǿn sòngmè nø gvray vl we mvshvlpvra íe. Kàshø̀n we angpv̀npv̀n yalùng nø bóngvm kàru 19 tot taq 18 ciq taq gø gvray Sina shvgùng svng lashì daqì kvt nø yadø bø̀n we shø̀n yàngà, yayv́ng yadø wae. Wekvt Yehowa nø Sinai shvgùng svng svmi vdùng taq lashì daqì rvt shvgùng køp nø mvyǿ wa døá mì. Mvyǿ we lùng nø svmi dv̀ngkùr kèní bong we mvyǿ dø dø lú ngì nø shvgùng køp vtv́ngshaq vtørshìá mì wa shø̀nòe. Wervt nø yalùng nø muqcǿn sòngmè vlapshì we kà angpv̀npv̀n shø̀n we nø gvray vl we mvshvlpvra íe, gvray vl we mvshvlpvra yalùng í dvtanò lùng íe. Yalùng nø Yohan svng dvtan yàngà we øpkv́ng róngtv̀ng muqlàng taqlap gvray koqkvm øpkv́ng róngtv̀ng taq dvtan yàngà we pvngwà pv̀n wa pv̀n íe. We mvdv̀m nø weyv́ng yadø shø̀nò. We pvngwà ciq taq í øpkv́ng róngtv̀ng mørdv̀ng svmi gø shvngøt lùng gwae wa shø̀nò. Werì nø gvray pvlàcè shvngøt lùng íe wa shø̀nò. Yalùng nø yayv́ng shø̀n bøshà dazv̀ng 1 tot 12 ciq kèní 13 ciq taq shø̀n bǿngà, shø̀n bǿshà we svmi gwen tv̀ng nvng nø màbùng. Weyv́ng nø Vkàng Yesu nø svmi gwen tv̀ng shvngøt lùng dvhø̀ wedø vle wa shø̀nòe. Iwe yayv́ng shø̀nò we nø svmi shvngøt lùng gwae wa shø̀nò. Yayv́ng shø̀nò lùng nø shvngøt lùng gwa we lùng svng wae we. Yazv̀ng 1 tot taq shø̀n bǿshà we, 1 tot 12 ciq, 13 ciq taq shø̀n bǿshà we svmi gwen tv̀ng nø, svmi gwen tiq tv̀ng taq nø shvngøt lùng svmi gwae. Welùng shvngøt pvyóng dai nø, pvyóng dai shvngøt tv̀ng dvcaqò Parasi wedø gwae. Iwe yayv́ng shv̀n shø̀nò lùng nø svmi shvngøt lùng gwae wa shø̀nò. Welùng svmi shvngøt lùng nø gvray pvlàcè íe wa shø̀n yàngà dø tiqdvchá Esaya kàru taq gø 11 tot taq yadø shø̀n yàngà. Svmi gwen shvngøt lùng gwa we Yohan svng dvtan yàngà lùng nø gvrayí Yohan svng shvyv́ng yàngà we koqkvm róngtv̀ng taq vl rì, koqkvm róngtv̀ng taq bø̀n rì, øpkv́ng róngtv̀ng taq bø̀n rì shvyv́ng yàngà we vchuq pv̀n wa pv̀n íe. Yayv́ng pvngwà pv̀n wa pv̀n nø toshø̀n nø nvng bø̀ngà pvngwà pv̀n wa pv̀n nø gvray gvsvng vl we mvshvlpvra muqcǿn sòngmè vlapshì we kà shø̀n we angpv̀npv̀n tashì we nø yalùng nø pvngwà pv̀n wa pv̀n Yohan svng dvtan yàngà. Yohan svng gvray øpkv́ng róngtv̀ng taq dvtan yàngà we vchuq pv̀n wa pv̀n nø svmi shvngøt lùng gwa we yv̀ng yàngà lùng íe. Yalùng nø Esaya kàru taq wa dø tiqdvchá gvray pvngwàcè shvngøt lùng svng wae wa shø̀nòe. Yalùng nø Esaya kàru 11 tot 2 ciq taq shø̀n yàngà. Yadø shø̀n yàngà tiq nø Yehowa pvlàcè nø yadø shvngøt pv̀n shø̀n nø Yehowa ang pvlàcè tiq nø, vní nø zetnøt pvlàcè, vshø̀m nø céngrál nøt pvlàcè, vbì nø gvcvt zi we pvlàcè, pvngwà nø jórnònggùn pvlàcè, chuq nø shánøt paqzí pvlàcè, shvngøt nø Yehowa svng vpø̄ svre sháò we pvlacè yalùng shvngøt pv̀n shø̀n yà ngà lùng svng wa we. Vsvng tiqmaqí Yehowa Gvray pvlacè nø ya shvngøt pv̀n màbung daq v̄le wa kà íe wa shø̀n welùng nø mvjò. Shànshér pvlacè nø tiq lùng wa v̄le. Iwe yayv́ng shvngøt pv̀n shø̀n ò lùng nø toshø̀n bǿà shàrì, ya shvngøt pv̀n shø̀n bǿà rì shvngbe køtkø̀m vdá we Gvray pvlacè vl lùng svng wa we íe. Weyv́ng svmi shvngøt lùng gwa lùng í mvshv́l pvrá wa we nø wedø Gvray pvlacè gø wedø shvngøt pv̀n vdá we sháò we Gvray pvlacè yayv́ng shvngøt pv̀n í tvta nò lùng nø Yoda svngrì angmaqò vtung taq shvngøt lùng nø gø̀ kø̀m we, tétøng we, gø̀ gøm we mvshv́l pvrá ang lvjø̀m lá ngò kà í rvt nø Gvray ang pvlacè nø wedø shvngøt pv̀n vl ra dø svmi shvngøt lùng gwa ra dø shø̀n yà ngà lùng nø Gvray nø o Gvray ang gø̀ kø̀m we, kø̀mzøp we, tétøng we Gvray ang pvlacè mvshv́l pvrá ang lvjø̀m nø wedø tvta nò kà íe nvmvchvng rìe. Akvt nø zv̀n dvtot 6 ciq røng daq ngòe, vrá rongtvng mørdv̀ng nø jǿngdv̀ng wa nø jv̀mnà tìnóng dø shvm we tiq lùng v̄le. Øpkv́ng rongtvng dvhø̀ nvng gùrhøm nø vzv̀nglap mèpvnglap vne dvchǿng zø̀ng we dvmv́n vngvt vbì go v̄le wa shø̀n yà ngà. Yayv́ng Gvray øpkv́ng rongtvng taq Yohan svng shvyá ngò we shvngøt pv̀n wa pv̀n nø rongtvng mørdv̀ng nø jǿngdv̀ng wa we jv̀mnà tìnóng dø shvm we tiq lùng v̄le wa shø̀n yà ngà. Jv̀mnà tìnóng dø shvm we wa kà dang pǿn kà nø gvzá angpv̀npv̀n shø̀n nò. Iwe vsvng té kà í nø yalùng nø mùngzø̀l we Gvray mørdv̀ng nø Gvray vl yv́ng nø mùngzø̀l lùng dvta nò we mvshv́l pvrá nø jv̀mnà tìnóng dø shvm lùng í dvtan yà ngà lùng íe wa dø wedø shø̀n nò. Wekvt nø muqlàng taq lap mø rvcv́ng cèrì tuqá mì kvt nø mùngzø̀l dø nøngmaqí vl lónlv́m muqlàng taq lap mùngzø̀l we mvshv́l pvrá yayv́ng dvtan yà ngà lùng íe wa shø̀n nò. Wervt nø yalùng nø shvngøt pv̀n wa pv̀n wedø Yohan svng dvtan yà ngà lùng íe. Wekvt nø Yohan svng dvtan yà ngà we Gvray øpkv́ng rongtvng taq bø̀n rì vl rì Yohan svng dvtan yà ngà we shvt pv̀n wa pv̀n nø øpkv́ng rongtvng dvhø̀ nvng gùrhøm nø vzv̀nglap mèpvnglap né wa dv̀n zø̀ng we dvmv́n vngvt vbì go v̄le wa shø̀n yà ngà. Yalùng nø dvmv́n vngvt we vbì go né wa dv̀n zø̀ng we vtv́nglap vdùnglap né wa dv̀n zø̀ng lùng nyisha dvzvr we nø Gvray í nø pà gø sháò we, pà gø chàng yà ngò we shálv́m mvshv́l pvrá we wedø dvmv́n vngvt vbì go nø né wa dv̀n zø̀ng lùng í dvtan yà ngà. Wekvt nø dvmv́n vngvt dang mèpvng gø shø̀n daqò ang lvjø̀m nø wedø Gvray nø pà gø sháò pè, pà gø wa dá ngò pè, pà gø yà ngò pè í we Gvray øpkv́ng rongtvng taq vl we dvmv́n vngvt vbì go nø gungkøp vtv́nglap vzv̀nglap né wa dv̀n zø̀ng lùng í wedø shá dvzvr yà ngì lùng íe wa shø̀n nò. Vrá Yohan svng Gvray koqkv́m rongtvng, øpkv́ng rongtvng taq Yohan svng shvyv́ng yà ngà wedø gǿ pv̀n wa pv̀n nø dvmv́n vngvt nø tiq gǿ nø tiq gǿ màbung. Dvmv́n vngvt nvmlat go nø kàngkì mø̀rshv̀m dø vshvm nø, mèpvng go nø nvngwà mø̀rshv̀m dø vshvm mè, we mèpvng go nø vsvng mø̀rshv̀m dø vshvm mè, vbì go nø làngdø̀ng mø̀rshv̀m dø vshvm mè wa shø̀n nò. dvmv́n vngvt yabì go nø tiq nø kàngkì nø kàngkì dø shvmè dvmv́n vngvt nvmlat go nø í kàngkì nø nìnà í dv́ngtèò koqkv́m wa con yà ngà rvt nø nìnà shvngbeò tvlē rep we mvshv́lpvra nø wedø kàngkì wedø wa yà ngà lùng íe. Vrá dani go wa nø go nø nvngwà dø shvmè wa lùng nø nvngwà nø rem nìnà shvngbe tvlē rep we íe o. Wedø shø̀ nòe. Vrá shø̀m go wa go nø svng mø̀rshv̀m dø shvmè wa kà nø ya shø̀m go wa go nø svngzàcè shvngbe tvlē rep we gvray mvrdv̀ng vrep rì íe wa shø̀. Wekvt nø lv̀ngdø̀ng mè dø vbì gø vbì go wa go nø lv̀ngdø̀ng mè dø shvmè wa lùng nø lv̀ngdø̀ng mè nø vlang sari shvngbe tvlē rep we íe. Wervt nø werì nø gvray svng shvring shvtalv́m gvray svng dvzømlv́m vl rì íe. Iwe vngarì bvløng bvlang rì nø màdvba yà ngò lùng nø angmaqò vtung taq yo tvtv́n kàru vrú yà ngà pv̀n Yoda svng rìò vtung taq ngarì nø mvgvm we bvløng bvlang rì gø mvgvm we mvmvng mvshèr we dvdot yà ngà rvt nø yarì nø màdvbaò. Iwe yadv́ngte vbì pv̀n dvmv́n vngvt dvbì pv̀n nø rvgaq tø̀mø vpv́nshaq pv̀n í dv́ngte vngvtshì pv̀n í dv́ngte shvngbe tvlē rep nø gvray mvrdv̀ng vl rì íe. Yarì shvngbe gø gvray kaq shvring shvtàòe wa mèpvng tv́n cv́nshìlv́m vl daqe. Yalùng í tvta nòe nø rvgaq tø̀mø gvray í pv́n yà ngà we nìnà í dv́ngte í nø gvray kaq dvzø mòe gvray kaq shvring shvtàòe ang svng dvgòng zíò lùng shá dvzv́rlv́m dvpvt wedø wa yà ngà rì íe. Akvt nø vshvt ciq rølv́m wàí dvmv́n vngvt we vbì go nø cher tá chuq gø̀m vdá nø vdùng nvng vtv́ng gùrgùr gúngkøp vne dvchǿng vcaqe. Angmaq nø vyv́ng yaqdø̀ng mànarnar kà shø̀n nø vl gø vlshaq í yà ngì nø vl gø vl dv̀ng wa nø dvgá nì gø vl dv̀ng wàlv́m pè pà gø wá dá ngò pè vkàng gvray nø shànshéré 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 wàe wa shø̀ nø muqlàng taqlvp gvray koqkv́m øpkv́ng róngtv̀ng taq dvzv́r Yohan svng dvtan yà ngà we shø̀ngran 10 pv̀n wa pv̀n nø dvmv́n vngvt ya vbì go nø cher tá chuq cher vdáe wa shø̀ nø. Wekvt nø rá zvng mvdv̀m ciq taq shø̀n bǿà dø dvmv́n vngvt werì nø cher tá chuq cher vdá nø vdùng nvng vtv́ng gùrgùr gúngkøp vne dvchǿng vcaqe wa shø̀ nò we yalùng íe. Yalùng nø Esaya kàru 6 tot 2 ciq kèní 3 ciq høq taq shø̀ nò kà nvng vbúnge. Yayv́ng yadø shø̀ nòe. Cher vchuq lùng vdá we serafim gø ang mvdv̀m vlv́ngshìe, gvray mvdv̀m vlv́ngshìe wa kà. Ang cher vní lùngí nø ang mør dvkøqshì nø ang cher vní lùngí nø hí dvkøqshìe. Vrá vní cherí nø vlv́nge wa shø̀ nø. Yayv́ng shø̀ nò we dvmv́n vngvt vbì go gø cher tá chuq lùng vdáe wa shø̀ nø dø tiqdvchá Esaya kàru taq yaciq taq shø̀ nò we muqlàng dvzv́r serafim gø vcher tá chuq cher vdáe wa shø̀ nò rvt nø ya dvmv́n vngvt vbì go nvng muqlàng dvzv́r serafim ya Esaya kàru taq, Esaya kàru taq shø̀nò we muqlàng dvzv́r seraphim nø wedø cher vchuq cher vdae. Cher vní cheri nø ang mørdaq wvmshì nø, cher vní cheri nø ang hí dvkøqshìe. Cher vní cheri nø rà lànge wa shø̀n yà ngà. Iwe dvmv́n vngvt yà yv́ng shø̀nò we dvmv́n vngvt nø gø cher vchuq cher vdá we ínìgø, Esaya kàru taq seraphim dang shø̀nò dø iwe mvshø̀nò. Wervt nø cheta chuq cher vdá dang vjá lung nvng lung svng èyv̀ng lúngò dvgvp nø, dvmv́n vngvt vbì go nvng muqlàng dvzv́r seraphim nø tiqpv̀n dø cheta chuq cher vdá we shø̀nòe, nvmvchvng rìe. Wekvt nø welung seraphim, muqlàng dvzv́r seraphim nø pàwálv́m cher vní cheri nø ang mør dvkøqshì ma wa nìnø Gvray Gvsvng angò pùngbàng svng yv́ng màzaqò rvt gø í nàìe. Vrá angò pùngbàng gvzá shór rvt dvkøqshì we gø í nàìe. Yalung nø mvsháshì. Iwe ang hí svng gø cher vní cheri dvkøqshìe wa lung nø hí nø mvgvm we í rvt nø Gvray mørdv̀ngà angmaq hí mvyv́ngshìlv́m dvpvt dvkøqshì we í nàìe. Cher vní cheri nà lang lung nø Gvray svng dvzǿ mò bv̀nlì taq wedø kukaq yaqkaq di we, dìlv́m, di lung svng wa we íe wa lung shashìe. Iwe yayv́ng muqlàng dvzv́r seraphim nø ang lvjøm nø svmi dø sor we wa kà í rvt nø, vpán dang rvt gø shø̀nò nà íe. Mø̀í nìnø Gvray kàngé lung wàò we muqlàng dvzv́r, Gvray kàngé lung bv̀nlì Gvray Gvsvng í wá dvzv́r we muqlàng dvzv́r í rvt gø í nàìe wa nø dvdvmlv́m v̄le. Iwe muqlàng dvzv́r seraphim dang nø Esaya kàru taq wa shø̀n yà ngà. Iwe kerubim wa we muqlàng dvzv́r gø rá tiqpv̀n vl we kerubim nø vbì mør vdae wa shø̀n. Ker gø vbì ker vdae wa shø̀n. Ya muqlàng dvzv́r kerubim nø øpkvng rongtvng taqò dvmv́n nvngvt í dv̀ng wa angò mø̀rshv̀m nø kàngkì mø̀rshv̀m, wekvt nø nvngwà mø̀rshv̀m, vsvng mø̀rshv̀m, wekvt nø làngdø̀ng mè mø̀rshv̀m mø̀í nø tvmø̀ mø̀rshv̀m wedø vdae wa shø̀n. Iwe muqlàng dvzv́r kerubim dang nø nvmlat nvmpvng kàru taq gø shø̀nòe, Ezekiel kàru taq gø shø̀nòe, tiq koqkvm mvni koqkvm rì taq gø shø̀nòe, wekvt nø dvtan kàru yabuk taq gø shø̀nòe. Iwe muqlàng dvzv́r kerubim tvrà nø yadø íe. Kerubim wa kà ang lvjøm nø yadø íe wa shø̀nòe. Yalùng nø akat kà íe. Akat mungdàn nø Babilon mung tvnu go taqò mungdàn í yàngì. English kà í nø Akkad wa døòe. Akkadian wa tøò we nø wepv̀n vsvng wa kà í. Ya kerubim, kerub nø singular tiq gǿ svng tvnuò kà í. Kerubim nø plural í rvt nø mvme, muqlàng dvzv́r mvme gǿ svng tvnuò kà íe. Vrá kerubim nø toshø̀n bǿshà we akat pv̀n vsvng kà. Karibu mø̀í ni nø kuribu wa kà taq kèní kerubim wa nø wedø muqlàng dvzv́r we mvdò svng nø tøò lùng íe wa. Ya kà ang lvjø̀m nø kerubim wa kà ang lvjø̀m nø røt nemma we, vjú røt nemma we nvng vrá ìshøt ìgv̀n shvmánà we wa kàlvjø̀m vl we bø̀ng íe wa shø̀ nø. Wervt nø kàgvp shøpdek mvdv̀m muqlàng dvzv́r kerubim vní gø hang wedø tvcaq yà ngà. Wervt nø yayv́ng ang lvjø̀m nø júrøt na we, ìshøt ìgv̀n zi we shvmánà we wa kà í rvt nø muqlàng dvzv́r kerubim nø dvshá za we bv̀nlì dang gvray gvsvng í wá dvzá rò we muqlàng dvzv́r í nà íe. Wervt nø dvshá za rongtvng mvdv̀m wedø kerubim hang vní lùng nø tvcaq yà ngà. Orø bøshà we 8 ciq taq dvmv́n nvngvt vbì go dang yadø shø̀ nòe. Angmaq nø vyv́ng yaqdø̀ng mànár nár kà shø̀n nø vl gø àvlshaq í yà ngì nø vl gø vl dv̀ng wa nø dvgá nìgø vl dv̀ng wàlv́m pè wa kà shø̀ nòe. Gvray dang yá shø̀m pv̀n shø̀ nò lùng nø Bóngvm kàru 3 tot 14 ciq taq shø̀ nò kà gvray ang tǿshì vgvrayò ang bø̀ng í we shø̀ nò we kà íe. Moshií gvray svng angmaq yv́ng svng Israel dvcì cèrì yv́ng svng tukvm nø nvkop nvkàng maq gvrayí namaq yv́ng svng dèzv́rvtnà we íe wa vl bǿngò kvt angmaqí ngà svng ang bø̀ng nø kapà íe wa la røt ra nìnø ngàí kadø la vtv̀ngò nøng wa røt yà ngà kvt gvrayí yadø vl yà ngà. Ngà nø í dv̀ng wa pè ngà ǿngàe. Nàí Israel cèrì svng yadø èa lò ngà ǿngàe wa pèí namaq yv́ng svng dèzv́rvtnà we íe èa lò vl yà ngà. Ngà ǿngàe wa kà nø ngà nø kadvgvp gø vl dv̀ng wvng pè vl pv́ngshì we angni gø màvl, vlevm we angni gø màvl, darì dvgvp gø vl dv̀ng wvng nø akvt gø vl dv̀ng wvng pè dvgá nìgø vl dv̀ng wàlv́m pè ǿngàe wa shǿnshì we kà íe. Yalùng nø Hebru kà taq nø Heleni kàí kàru angchv̀ng vbìchv̀ng tø̄ò we Tetragrammaton wa tø̄ò we yaq haq waq haq wa ya vbìchv̀ng wa gvray bø̀ng nø vrū yà ngà. Gvray bø̀ng nø shànshér vtvng we bø̀ng í rvt nø Yoda svngrì gvzá vpø̄ò nø gvray bø̀ng nø wedø kàru angchv̀ng vbìchv̀ng wa vrū dv̀nglàng yà ngà. Yalùng nø pàwalv́m íe má wa nìnø dvrá 10 dang, Moshi dvrá 10 dang taqò 3 ciq wa ciq taq ngà bø̀ng svng wawa dø mètø̄shà ni wa shø̀n yà ngà kà svng Yoda svngrìí nø mvdøng mvdaq mvnat nò nø gvray bø̀ng nø wedø yaq haq waq haq wa ya wedø láng dv̀ng wa yà ngà. Ya vbìchv̀ng nø Greek kà Heleni kà taq nø Tetragrammaton wa tø̄ wa, tetra nø vbìchv̀ng wa kà íe, grammaton nø kàru chv̀ng wa kà íe. Wervt nø gvray bø̀ng nø kadø dvgøngshì ma nø kagǿí gø mvsháò wa ya kà høq í we Yoda svng svra gvbàrì í wa nìnø ang bø̀ng nø Yahweh wa nø dvgøngshì nà íe wa shø̀ nø. Wekà taq kèní English shànshér kàru taq nø Yehowa wa kà gvray bø̀ng nø wedø lv́ng yà ngà, wedø vrū yà ngà lùng. Ashaq kà taq gø, nøngmaq kà taq gø, Rvwàng kà taq gø Yehowa wa gvray bø̀ng nø wedø leng yv̀ngshà we íe. Yehowa wa kà nø yayv́ng toshø̀n bøà dø tiqdvchá vlshaq ǿngà pè, akvt gø vl dv̀ng wang pè, dvgá nìgø vllv́m pè, wa we lvjøm vl bø̀ng íe. Vnvm vchvng rìe. Wervt nø Yehowa wa bø̀ng nø pǿ vtvng we bø̀ng íe wa shø̀ nòe. Wervt nø yaciq taq torø bǿshà dø vl gø vlshaq, vl gø vl dv̀ngwang pè dvgáni gø vllv́m pè wa kà nø, vllv́m pè wa kà nø, gvray bø̀ng, gvray svng wa kà íe, yalòng nø gvray yo ang bø̀ng, wedø ang lvjøm, wedø shø̀ nò we kà íe, vnvm vchvng rìe. Wekvt nø, yaciq taq gvray bø̀ng svng shvréng shvtàò nø vkàngpè gvray nø shànshéré, shànshéré, shànshéré wa shø̀m kvt, wedø shø̀ nòe, wedø shvréng shvtàòe wa kà nø, gvzá vchak we kà, shànshér vtvng, réng vtvng, vpǿ vtvng bø̀ng í we svng dvta nò we kà íe. Darì Yoda svng rìò túng taq nvmbat 3, 3, 33 nø tv́ngshaq réng we dvdot yà ngà. Tv́ngshaq vpǿ we dvdot yà ngà. Wervt nø Nowa svng gvrayí vshø̀ chø̀m wá dvzá rò dvgvp Nowa svng, Nowa dang vrū yà ngà we kà taq gø 33 kvt Nowa bø̀ng vrū yà ngà. Wekvt nø Abraham dang gø Abraham svng nø gvray ang dv́nkà zí yà ngà pè í rvt nø, Abraham bø̀ng gø 33 kvt. Wekvt nø angcè pè gø dv́n na we dv́nkà lón zv̀n dvtot lónlv́m pè í rvt nø angcè pè Esak bø̀ng gø 33 kvt vrū yà ngà. Vrá we mvdv̀m vna kàng Yesu gø vbat 33 nøng í dvgvp, rvgaq tø̀m vsvng dvpvt chotchv́nglv́m wurgáng taq shì yà ngì. Yalòng nø réng vtvng we, vpǿ vtvng we, shànshér vtvng we dvta nò we nvmbat íe. Wervt nø yayv́ng shànshér, shànshér, shànshéré wae wa kà nø, shànshér vtvng, réng vtvng pè gvray í we dang shá dvzv́r we kà íe. Angmaq yawá wa dø vshø̀m kvt shànshéré, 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 shànshéré wa lvjø̀m màdá gvray gvsvng kaq shvréngò we mø̀í. Ang lvjø̀m nø yalòng íe wa shø̀ nòe nvm vchvng rìe. Dvmv́n vngvt vbì koí shvtàò kà í dv̀ng wa Esaya kàru 6 tot 3 ciq taq gø muqlàng dvzv́r serafimí wedø vshø̀m kvt shànshér, shànshér, shèldø̀ng pè nø shànshéré wa shø̀m kvt wedø shvréng shvtà yà ngà kà nvng vbúng dv̀ng wa dvmv́n vngvt vbì goí gø shvréng shvtà yà ngà lùng íe nvm vchvng rìe. Wekvt nø 9 ciq taq vrá dvmv́n vngvt we vbì goí dvciq lvpat mvrel larel cónshì dv̀ng, cón dv̀ng washì pè, øpkv́ng róngtv̀ng taq rong pè, ang ngø̀r dvgòng svng vpǿ shvrē ngò sórí oqà wa dvgvp. 10 ciq taq shaqré shaqtv̀ng 24 pè gø øpkv́ng róngtv̀ng taq rong pè mørdv̀ng køngkopshì nø dvciq lvpat mvrel larel cónshì pè ang svng noqò nø angmaq koqkvm vmorì gø róngtv̀ng mørdv̀ng chotshì nø dvbø mò sórí. 11 nøngmaq vkàngpè, nøngmaq gvrayé, vl dv́ngte shvngbe nø nàí èpv́n yà ngà nø, vl dv́ngte shvngbe nø nà èshùng dvtiqdvchá èpv́n yà ngà rvtnø, dvgòng gòngshv̀ng nvng vpǿ shvreng we nvng jórnònggùn nø nà lon nà pø̄e wa shvrengòe wa shø̀n ò nø. Wekvt nø, dvmv́n vngvt nø muqlàng taq lap mv gvray gvsvng kaq shvreng shvtàlv́m yv́ng shølshú washì nø. Wemèpvng nø rá, róngtv̀ng 24 lùng taq rong we shaqré shaqtv̀ng 24 gø gø paq rv́mshì nø gvray gvsvng kaq shvreng shvtàòe. Yalùng nø dvgáni nøngmaq muqlàng taq lvp tuqá mì kvt nø dvmv́n vngvt rì, dvmv́n vngvt rì nø zv̀ngshø̀n bøshà dø vmán, vpánshaq pv̀n, vmánshaq pv̀n shvngbe tvle rep we íe. Wervt nø vmánshaq pv̀n rì shvngbe í gø wekvt nø, shaqré shaqtv̀ng 24 pèí, mvshv́l pvrá wàò we kagvp anglí bàn taqò kv́m vsvng rì, kagvp angshv́r bàn taqò, Kristu rvcv́ngcèrì shvngbe gø muqlàng taq lvp tuqá mì kvt nø nøngmaqí wàlv́m bv̀nlì nø vpè gvray kaq svng vyv́ng yaqdø̀ng shvring shvtàlv́m bv̀nlì í lúnge wa lùng, yayv́ng tvta nò we íe. Muqlàng taq lvp mv gvray koqkv́m øpkv́ng róngtv̀ng mørdv̀ng vl we dvmv́n vngvt vbì go nvng shaqré shaqtv̀ng 24 pèí shvring shvtàò lùng nø Shvgòn Zàywà 150 tot 6 ciq taq shø̀n yà ngà kà dø tiqdvchá gvray kaq shvring shvtàò lùng íe. Yaciq taq yadø shø̀ nòe. Shaq vhéshì we í dv́ngte pv̀n vrà mì Yehowa svng laq shvring laq shvtàò. Haleluya. Wa shø̀n yà ngà kà í dv̀ng wa dvmv́n vngvt vbì goí gø shaqré shaqtv̀ng 24 pèí gø muqlàng yv́ng shvring shvtàò nø angmaqò koqkv́m mvmò gø chotshì nø, dvbø mò taq sórí gvray gvsvng kaq shvring shvtà yà ngà dø tiqdvchá nøngmaq gø dvgáni muqlàng yv́ng tuqá mì kvt nø gvray gvsvng kaq shvring shvtà lú ngìe. Ang mvshǿl nø yalùng íe, wervt nø dèní nø yayv́ng kèní nari shvngbe svng pà mvràe.